Masuk jajaran mobil tercepat di dunia, Rimac Nevera menggunakan 4 motor mesin listrik ditenagai 1914 tenaga kuda dengan kecepatan tertingginya yang mencapai 415 km per jam. Mobil ini dapat melaju dari 0 hingga 100 km per jam dalam waktu 1,9 detik. Rimac Nevera adalah supercar listrik yang revolusioner, menawarkan kinerja luar biasa dengan akselerasi yang cepat dan desain aerodinamis yang memukau. Didesain dengan detail yang cermat untuk memaksimalkan efisiensi aerodinamis dan stabilitas, serta dilengkapi dengan teknologi canggih seperti sistem pengisian daya cepat, Nevera adalah perwujudan dari masa depan mobil super.